Okay, boss. Hai, kita sekarang main bola kita. Sekarang kita lagi main bola. Sekarang bawa tim-tim organ Sabah. Kita buat aktiviti futsal. Salam. Ini Boss Willie. Bunnal. Okay, bihaun laung ta activity ta mingguan ini, laung ta mag-main futsal ta. Correct. Correct. Mantap. Kamu. Tous ensemble, on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. Okay, kami nag-futsal, Team Sabahan, Organ Team Sabahan. Okay. Then, kami tunang, nong? Okay, bihaun na kami batu pa nag-futsal-futsal kami, nagpapaulas. Yari manga taymanghud ta kaibanan. Then, kanu tu Willie. Boss Willie? Willie. Sila kumin, mantap. Mantap. Then kan Boss Solna. Boss Solna? Okay, liyaw lang ku. Mantap. Liyaw. Manga taymanghud ta kaibanan, liyaw. Okay, Boss Kim. Mantap, mantap. Mantap. C'est pas seulement pour les bobos. Nous, on vient dans nos mambo. Mon ami, si tu as le niveau, rejoins-nous pour t'enjailler. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. Ah ouais. Magic System. Toujours nous. Ah, ça change pas. Ah ouais. Ah, Shawky avec Red One. Est-ce que ça marche?